Haluukkut, sapaatip akunnerani matumani nutaarsiassaatitta ilaat saqqummiutilerpagut, isiginnaarluarisi. Sapaatip akunnerani matumani nunatsinni nutaarsiassaatigut, nutaarsiassatigut malinnaavigineqarsimaqisumik aallarniuteqassaagut. Tassa Islandimi arnap inuusuttup tammarneranut atatillugu kalaallit kilisaammi inuttat Islandimiittut politiinit tigusarineqarput. Tassunga atatillugu kilisaat Polarnanormi inuttat attuumassuteqarnersut Islandimi politiit misissuiffigaat. Polarnanormilu inuttat marluk sapaatip akunnerani marlunni politiinit pasineqarlutik tigummigallanngortussanngortut Reykjavikimi politiit KNR-imut oqaatigaat. Islandimiu Birna Brjánsdóttir 20-nik ukiulik januaarip ulluisa 14-ianni ullaaralaakkut arferngup missaani Reykjavikimi pisuttoq kingullermik takuneqarpoq. Arnallu taassuma periarfeerunneranut Polarnanormi inuttat attuumassuteqarnersut politiinit paasiniarneqassammata kilisaat arfininngormat avalassimagaluartoq Islandimut pingasunngormat unnukkut uteqqippoq. Polarnanormi inuttat pingasut Islandip politiivinit pingasunngormat tigusarineqarput. Tigusarineqartut tamarmik kalaaliusut Islandimi politiit KNR-imut ilisimatitsipput. Kilisaammi inuttat taakku pingasut sisamanngormat ullaakkut eqqartuussivimmut sassartinneqarput. Maannalu inuttat marluk Reykjavikimi politiinit sapaatit akunnerni marlunni pasineqarlutik tigummigallarneqarput. Angutilli pineqartut arlaannaalluunniit unnerluutigineqanngitsut politiit ilisimatitsissutigaat, misissuinerli suli ingerlanneqarpoq. Polarnanormi inuttat 24 sinneruttut pisumut ajuusaaqisut Polar Seafoodimi imarsiortut umiarsuaanni pisortap Jørgen Fosheimip oqaatigaa. Nej, men de har det selvfølgelig dårligt med det. Alle har det dårligt med det. Soorunalimi nuannaanngillat. Tamarmik tamanna ajuussutigaat. Maannakkorpiaq ataatsimoortillugit hotelimeeqatigaagut. Kalaallisut oqaluttumik nutserisoqarpugut. Røde Korsimillu tarnip pissusaanik ilisimasalimmik ilagisaqarluta pisorlu oqaloqatigiissutigilluarparput. Innuttat apeqquteqarsinnaapput. Maaniippugut politiit oqartussallu ikiorniarlugit. Kisianni aamma maaniippugut innuttagut sutigut tamatigut tapersersorniarlugit. Men vi er også her for at støtte vores besætning, altså, og være til hjælp på alle mulige måder. Kilisaat Polarnanormi erloqinartumik pisoqarsimasinnaaneranut atatillugu Islandimi politiit sisamanngormat misissuitillutik aamma allamik inatsimmik unioqqutitsinermik siumuipput. Tamatumunngalu atatillugu toqutsisoqarsimasinnaaneranut tunngatillugu tigummigallagaasut saniatigut angut kalaaleq alla aamma tigummigallagassanngortinneqarpoq. Arnamik inuusuttumik Islandimiumik kilisaammi Polarnanormi toqutsisoqarsimasinnaaneranik Islandimi politiit kilisaammi misissuitillutik ikiaroornartumik hashimik annertungaatsiartumik nassaarput. Tamatumunngalu atatillugu inuttaq alla ataaseq tigusarineqarsimalluni. Taamaalilluni kilisaammi inuttat kalaallit pingasut maannamut Islandimi politiinit tigummigallarneqalerlutik. Men det er Polar Seafood, vi er chokeret over, og Aap, Polar Seafoodsimit tamanna tupaallaatigeqaarput. Ukiorpassuarnimi Polar Seafoodip politikkerisimavaa umiarsuarni imigassartortoqassanngitsoq, taamatullu hashitortoqassanngitsoq. Taamaattumik tupaallaatiginngaatsiarparput hashimik annertungaatsiartumik nassaartoqarnera. Hashi qanoq annertutigisoq kilisaammi nassaarineqarsimanersoq Polar Seafoodsimit tusagassiuutinut nalunaarummi allaaserineqanngilaq. Taamaattorli Polar Seafoodip kilisaataani pisortap Jørgen Fosheimip oqaatigaa hash nassaarineqartoq annertungaatsiarsimasoq. Finder en stor mængde hash. Ja, det er vi i højeste grad. Annertungaatsiarpoq. Annertungaatsiartorujussuuvoq. Polarnanormi hashi nassaarineqartoq 20 kiiluusoq Islandimi politiit tallimanngormat nutaarsiassaqartitsivinnut nalunaarutigaat. Kalaallit umiartortut maanna Islandimiittut toqqissisimanngillat. Annilaanganeq sillimanerlu kilisaatini assigiinngitsuni inuttaasut ulluni makkunani misigisimavaat. Kaaleeraq Lundblad ataasinngormat siuliani kilisaami allami ilaalluni Islandimiittup maanna Islandimiinnini ilungersunartutut misigisimavaa. Nunaqavissut nunaanniittuulluni annilaanganeq simanginnarlu taakku annerusumik saqqummerput. Kaaleeraq Lundblad ullaap tungaani Hafnarfjordurimi aneerpoq. Pissutsillu allanngorsimasut maluginiarpaa. Ullaaq manna anininninngaanniit tikeqqaarnini sanilliullugu nuanninneruvoq. Taavalu maannarluni inuit nalinginnaasumik inussiarniinnerusut soorlu tikilluaqqusaavallaarunnaartutut misigisimanarsilluni. Islandimilu pisimasoq assorsuaq Kaaleeqamut eqqarsalersitsivoq. Nassuiaruminaatsorujussuuvoq kisianni nassuerutiginnassavara unnuaq sinilluarsimananga. Eqqarsaatit taassuma iluaniinnermi. Suut eqqarsaatigivigit? Assigiinngitsut qanoq pisoqarsimanersoq. Tikkuunersut, kalaaliunersut. Ilumoortumik neriunnarluni kalaaliussanngitsut. Tigummigallagaasulli kalaaliupput, taamaasilluni Kaaleeraq Lundblad Islandimiinnermini ajukkunnermik misigisimavoq. Ullumi sanilliullugu allanut qiviarnaveersaarnarnerupput inniminarnerullutillu. Kiinaannguusaarnarlunilu ajoraluartumik. Nunatsinneersut Islandimi arnap tammarneranut attuumasinnaaneri pillugit Islandimi politiinit sapaatit akunnerini marlunni tigummigallagassanngortinneqarmata nunanut allanut tunngasunut naalakkersuisup suliani allat tamaasa ipararlugit Islandimi pisunut malinnaalerpoq. Nunatta Islandillu oqartussaasuisa ulluni makkunani suleqatigiinnerat ajunngitsutut Vittus Qujaukitsup nalilerpaa. Aammali oqaatigalugu kilisaammi inuttaasut Islandimi politiinit pasisatut tigummigallarneqarlutik killisiorneqarmata ilaatigut oqalutseqartitaasimannginneri naammaginanngitsutut nalilertariaqarlugu. Ikiuussinnaanerput tamaat atorlugu ikiuunniarsaragut aamma uani unnerluussisut Islandimilu oqartussat tassani politiit eqqarsaatigalugit Islandip oqartussaasuisa isumaginiartussaavaat kalaallit aamma tassuunakkut sapinngisamik oqaatsitigut allatigullu toqqissimasumik killisiorneqarnissaat suliallu immaqa paasilertorneqarnissaat eqqarsaatigalugu paatsuuisoqannginnissaa taanna pingaaruteqartuminnerunngitsumik toqqissisimanissaat pineqartut eqqarsaatigalugu isumaqarpunga pingaaruteqartoq taanna paatsuuisoqannginnissaa eqqarsaatigalugu. Islandimut tunngassuteqartut pillugit ernumassuteqaraanni Islandimilu pisunut attuumassuteqartunut ilaqutaagaanni maanna nunanut allanut tunngasunut pisortaqarfimmi oqarasuaatinut sianertoqarsinnaavoq. Tassa kalaallimik oqaloqateqarumagaanni oqarasuaammut 55 33 28-mut sianertoqarsinnaavoq. Tassa kalaallisut oqarasuaat 55 33 28. Qallunaatullu oqaloqateqarusuttut 55 33 31-mut sianersinnaallutik. Tassa oqarasuaat 55 33 31. Attavissat ulloq unnuarlu ammapput pisariaqartitsisoqarnerani ammatinneqaannassallutik. Taavalu allamut saassaagut. Naak imminut toquttarneq pinaveersaartinniarneqartaraluartoq inuusuttuaqqat suli 18-iliineqanngitsut imminut toquttartut ikileriarsimanngillat. Inuusuttuaqqat 18-it inorlugit ukiullit sisamat siorna imminut toqussimapput. Qulingiluallu imminut toqoriaraluarsimallutik. Inuusuttuaqqat imminut toqussimasut toqoriaraluarsimasullu agguaqatigiissillugit 16-inik ukioqarput. Asanninnerup tungaatigut aliasuuteqarneq, nakkanganeq, inuunermillu avaanngusuuteqarneq imminut toqunnissaminut misileeriarsimasut peqqutaatikkajuttarpaat. Ilanngutassiaq aallartitsinnagu eqqaasitsissutigissavarput nuna tamakkerlugu kinaassutsimik isertuussilluni oqarasuaatikkut siunnersuisarfik Attavik 146. Aamma meeqqanut siunnersuisarfik MIO 1899-imut SMS-ikkut attavigineqarsinnaasarmata. Taavalu ilanngutassiamut. Imminut toqoriaraluarsimasut ilagaat Paninnguaq Heilmann. Imminut toqoriarnerup kingorna ikiorsarneqanngilaq. Tamatuma kinguneraa imigassamik atuinerujussuarmik inuuneqalerneq. Qanorliuna ililluni imminut toqoriarnissaagaluaq pinngitsoortinneqarsinnaasoq. Ikiorserneqannginnini kingunerlutsippaa. Meeqqat atuarfianninngaanniit anisitaavunga. Ukiup affaannanngortoq naammassinissannut artorsarama. Aamma taamanikkut qisuariartoqanngilaq. Taava assut imigassamik atuivunga. Taakku ukiut ingerlaneranni assorujussuaq nakkarlunga pinikuuvunga. Paninnguaq 16-inik ukioqarluni imminut toqoriarpoq. Ukiullu pingasut qaangiummata imminut toqoriaqqippoq. Tassanngaanniit imigassamik atuisuunini pillugu katsorsartippoq tarnillu pissusaanik ilisimasalimmik arlaleriarluni oqaloqateqarnikuulluni. Inoorusukkama, uteriitsuugama, angusaqarusullungalu. Maaniippunga, siunissaqarusullunga. Namminerli nalunngilaa ajornerpaaffimmi inuunermut piumassuseqarneq nakernarunnaartartoq. Nalunngilaalu piffissarujussuaq utaqqeqqaarluni imminut toqunnissaminut eqqarsaateqartut ikiorneqarsinnaasut. Taamaammat. Kisianni uteriilluni akilersinnaavoq. Eqqaasitsissutigeqqissavarput nuna tamakkerlugu kinaassutsimik isertuussilluni oqarasuaatikkut siunnersuisarfik Attavik 146 sianerfigineqarsinnaammat aamma meeqqanut siunnersuisarfik MIO 1899-imut SMS-ikkut attavigineqarsinnaammat. Taavalu ilanngutassiamut. Imminut toqunnissamik pinaveersaartitsisoqartuarsinnarpoq paasitsiniaasoqartuarlunilu. Kisiannili inuusuttuaqqat imminut toquttartut ikileriarsimanngillat. Tamannalu ernumanartuusoq meeqqat illersuisuata isumaqarfigaa. Inuusuttuaqqat 18-ilineqanngitsut nuna tamakkerlugu sisamat siorna imminut toqupput. Qulingiluallu imminut toqunnissaminnut misiliigaluarsimallutik. Taakkunani imminut toqoriaraluarsimasuni nukappiaraq 12-inik ukiulik inuunermi avangusuuteqarluni imminut toqoriaraluarsimasunut ilaasoq politiit kisitsisaataani takussaasunut ilaavoq. Tassa taanna ernumanartutut isigivara. Naalli imminut toqunnissamik pinaveersaartitsisoqartuaraluartoq inuusuttuaqqat imminut toquttartut imminoriartartullu ikileriarsimanngillat. Tamannalu meeqqat illersuisuata ernumanartoqartippaa. Kisitsisit allanngoriartunngippata taava iliuuseqarnerput naammanngilaq. Iliuuseqartarnerummi naammannginnera nammineerluni naammattoornikuuaa. Niviarsiaraq inuusuttuaraq ajornartorsiorluni ikiortissarsiortaraluarsimavoq. Imminoriaraluarnermini, toqungajannermini, annaanneqarnermini aatsaat ikiorneqalerluni. Isumaqarpunga assersuut taanna sakkortoorujussuusoq ajoraluartumik aamma pissutsinik piviusunut takutitsisuusoq. Ullutsinni pinaveersaartitsisoqartuarpoq paasitsitsiniaasoqartuarlunilu. Taakkuli pivallaarnagit ikiuinerusoqartariaqalersoraa. Sooruna taakku ikiorserneqarnerat annertunerunngitsoq. Sooq inuusuttunnguaq aatsaat imminoriaruni aatsaat ikiorserneqalertartoq. Kisitsisit saqqummeraangata aatsaat oqallittoqalersartoq meeqqat illersuisuata ernumanartoqartippaa uparuarlugulu. Kisitsisit taama nuanniitsigisut aamma allanngoriartunngitsut isigissagutsigu nunatsinni isumaqarpunga pinaveersaartitsinerup iluani paasititsiniaaginnarneq pinagu kisiannili meeqqat inuusuttuaqqallu pisinnaatitaaffii eqqarsaatigissagutsigit. Ikiorserneqarnissamut pisinnaatitaaffik annertunerusumik isiginiartariaqaripput, imaanngitsoq aatsaat imminornissamut qanillivikkaangata ikiorsertarlugit. Peqqissutsimut naalakkersuisoq Agathe Fontain studiami pulaartigaarput. Imminullu toquttarnerup pinaveersaartinniarneqarnerani sutigut pitsaanerusoqartariaqarnersoq aperineqarami ima akivoq. Tassa nuannaarutigivara aningaasanik inatsit pingajussaaninnginnerani imminut toqunnissamut eqqarsaateqarsimasut psykologimik oqaloqateqarsinnaanerani taanna aamma aningaasaliinerput, taanna immikkut aamma pisariaqartutut isigisimagatsigu. Kisianni pinaveersaartitsinermi sulineq unissanngilaq aamma ingerlasuassaaq. Pingaaruteqartorujussuuvoq aamma peritussiornissaq. Kisianni soorunami pitsanngorsaassavagut, taamaammat aamma marsimi aamma pikkorissaanerit inuusuttuaqqanik, meeqqanik inuusuttuaqqanik sullissip akornanni siammasissumik pikkorissaanerit ingerlanneqassapput tassani aamma. Unami soorlu meeqqat illersuisuata uparuarpaa pinaveersaartitsisoqartuarpoq paasititsiniaasoqartuarlunilu. Kisitsisit nikinnatik. Taava taamatut suli ingerlanniarpisi? Tassa pinaveersaartitsineq taanna pinngitsoorsinnaanngilarput ingerlasariaqarpoq. Soorunami nutarterisassaagut, periutsit assigiinngitsut atorniartassavagut. Aamma illuatungaatigut oqartoqarsinnaavoq pinaveersaartitsillutalu paasititsiniaalluta periusersiorsimanngikkaluarutta. Imaassinnaavoq kisitsisit ullumikkut suli amerlanerujussuusimasinnaagaluartut. Taamaakkami unissanngilagut sulineq ingerlasuassaaq, aamma pitsanngorsaanerit taakkua tappiffiginerusariaqarpagut. Ukuami soorlu kingusinaaleraanni aatsaat meeqqat ikiorneqartarput imaluunniit inuusuttuaqqat imminornissamik misiliigaluarlutik aatsaat ikiorneqalertarput pisoqaraangat. Tamanna qanoq pinaveersaartissinnaavisiuk? Tassa taanna aamma soorlu pikkorissaanerit taanna marsimi ingerlasussat. Tassa taakkorpiaapput meeqqanik inuusuttuaqqanik sullissisut akornanni siammasissumik siusissukkut pasitsannissaminnut qanoq ilillutik pasitsaatissagaat navianartorsiortoqarsinnaappat oqaloqatigiittarnerit taavalu aamma malussarniartarnerit tassuunakkut inuusuttuaqqat akornanni pinaveersaartitsinissaq tassuunakkut aamma suliniarnerit ingerlapput. Aamma eqqaassavara aamma perorsaariaaseq aamma tassuunakkut pingaartorujussuummat ilisimavarpummi aamma kikkorpiaat amerlasuutigut inuunermini ajornartorsiorsimasut qanoq meeraanermini atugarliornerit assigiinngitsut aamma pequtaasinnaammata taakkua ilisimallugit aamma qulequtaq uterfigeqqajaarutsigu. Uani ilanngutassiami Paninnguaq Heilmannip oqaatigivaa aatsaat utereeqqaarluni. Taamatut eqqarsaatilli ikiortissarsiorniaruni aatsaat utereeqqaassappat? Naamik, tassa taamaammat uku pikkorissaanerit marsimi pisussat taakkuupput tassa meeqqanik inuusuttuaqqanik sullissisut akornanni uterisaaqqaarnani pinnginnissaannik kisiannili siusinaarlutik malussarnissaminnik aamma pikkorissarnissaat taakkua ingerlanneqassapput. Agathe Fontain, qujanaq periarfissaqarfigatsigut. Taavalu allamut saassaagut. Tasiilami sapaatip akunnerata siuliani alianarluinnartunik pisoqarpoq. Tamannalu pillugu Kommuneqarfik Sermersooq upalungaarsimasunik immikkut ittumik ikiuuttussanik ataasinngormat ullaakkut Tasiilaliartitsivoq. Ukiortaareerneraniit inuit imminnut toquttut marluupput, tallimanngormallu kingullermik aamma inummik ataatsumik toqutsisoqarluni. Taassuma kinguneraa Kommuneqarfik Sermersuumit tarnip pissusaanik immikkut ilisimasalimmik aallartitsineq. Taamatullu tarnip pissusaanut nakorsat marluk aamma aallartinneqarlutik. Taakku saniatigut Kommuneqarfik Sermersuumi borgmesteri Asii Chemnitz Narup taassumalu atorfilittaa aamma aallaqataapput. Tasiilamilu upalungaarsimasut immikkut ikiorneqarnissaat pisariaqarluinnartutut nalilerneqarpoq. Tunumimi illoqarfiit annersaanni innuttaasut annaasaqarnerminni ilungersorput. Una illoqarfik aliasuppoq. Tasiilaq har været hårdt ramt den sidste uge. Tasiilaq sapaatip akunnerata siuliani alianangaartumik eqqugaavoq. Taamaammallu Tasiilami upalungaarsimasugut avataaniit taperserneqarnissaat pisariaqartoq nalilerparput. Illoqarfimmi 2000-inik innuttaqartumi inuit marluk imminnut toqunnerisa toqutsisoqarneratalu kingorna innuttaasut aliasullutillu ilungersunartorsiorput. Taamaammallu tallimanngormat Kommuneqarfik Sermersooq aalajangerpoq Tasiilamut aallartitsiniarlutik. Den ene ting, det er, at vi simpelthen konkret har tre Atorfillit pingasut innuttaasunut eqqugaasunut ajornartorsiutilinnullu ikiuisussat aallaqataapput. Taassuma saniatigut Tunumi sulisugut oqilisaaffigalugit oqaloqatigineqassapput ikiorneqarlutillu. Pisut alianartut Tasiilami upalungaarsimasunut ilungersunartorsiortitsilermata Kommuneqarfik Sermersuumiit tapersersuiniarlutik ikiuisussanik aallartitsipput. Jeg tror, at vi er nødt til at vurdere fra sag til sag, hvad der er brug for, og Pisariaqartillugu pisut ataasiakkaarlugit nalilersortarpagut. Tallimanngormallu tusakkat kingulliit aallaavigalugit nalilerparput, suliassaq annertummat piaartumik iliuuseqarluta aallartitsisariaqarluta. Taamaammallu immikkut ilisimasalinnik upalungaarsimasunik oqaloqatiginnittussanik aallartitsivugut. Timmisartuaqqamik immikkut attartukkamik upalungaarsimasunut ikiuukkiartortut kiisalu borgmesteri Asii Chemnitz Narup aallariartortunut ilaavoq. Både borgmesteren og jeg er med sådan for at støtte Sulisugut tapersersorniarlugit uanga borgmesterilu ilaassaagut. Nalussanngilaammi aamma uagut tapersersuisugut. Borgmester Asii Chemnitz Narup ingerlatsivimmilu pisortaq pingasunngormat Nuummut uterput. Tarnip pissusaanik immikkut ilisimasalik, tarnillu pissusaanik nakorsat marluk ulluni pingasuni sivisunerusumik Tasiilamiittussaasut. Assartuinermut saassaagut. Ivalu Arctica aamma Minik Arctica nunaqarfinni assartuisussanngorlugit Royal Arctic Linemit pisiarineqaraluartut nunaqarfinni tulassinnaanissaminut angivallaarput. Tamannalu nioqqutissanik usiniarnissamut aammalu aalisakkat tunisassiassat usiliunnissaannut ilungersunartorsiortitsivoq. Ivalu Arctica Saattunut tulassinnaanngimmat allatut ajornartumik Saattormiut namminneq kajumissutsiminnik assartueqataapput. Umiarsuaq niperiarsinnaajunnaariarmat assartuatsinnut ikiuut qiimmangami nuannerani soorlu. Umiarsuup kraaniata sukkasinnaasia najoqqutariinnarsumik tikiussuamik nuannik. Saattuni siorna juullinngitsiartoq umiarsuaq pajuttussaq tikinngitsoorpoq. Taamaammallu aalisakkanik tunitsivimmi qeringasuartitsivik ulikkaarluinnalermat Saattormiut namminneq assartueqataasariaqarput. Pisariaqarfiini imaapallannissaa aamma siunertarisaramikku tassa taamaalisoqaqqippoq aamma taamaassoq sukkaannaq aamma imaarnissaanut suleqatinngikkaluartussapput. Nunaqarfinnullu nioqqutissanik assartuisussat aalisakkanillu tunitsiviit qerititsiviinik imaarsisussaagaluit Ivalu Arctica aamma Minik Arctica itsinertunertik tassa ikkattuni ikkarlittoorsinnaanertik peqqutigalugu nunaqarfiit ilaannut tulassinnaanngitsut nassuerutigineqarpoq. Jamen, det har jeg det grundlæggende rigtig skidt med. Soorunami ajuusaarutigaara. Minik Arctica Qaqortumi novembarip 30-ani atserneqarmat nunaqarfinni assartuisussatut isumalluutissaanera neriuutigineqaqaaq. Nunattali sineriaani angalasussatut tulluarsingaagaluartoq Ivalu Arctica assigalugu nunaqarfiit ilaanni tulassinnaanngilaq. Tulaffiusinnaasunili umiarsuit angalanissaat pilersaarutaalereerpoq. Tulaffigiuminaannerillu umiarsuarnik pajuttuisussanik minnernik assartuisoqalernissaat aamma pilersaarutigineqarluni. Aaqqiissutissalli tungaanut innuttaasut naammagittalaartariaqassasut RAL-ip pisortaa nassuiaavoq. Ja, i første omgang, så vil vi kigge på, hvad vi kan gøre med de ældre skibe. Siullermik umiarsuit nutaannginnerit qanoq atorsinnaanerlugit misissoqqaassavarput. Kiffartuussineq pisussaaffipput attakkumallugu. Umiarsuit nunaqarfinnut tulluarnerusut assartuinermi atugassat nutaat ukiut marluk qaangiuppata, tassa 2019-imi naammassereerlutik nunatsinni angalalersinnaanissaat Royal Arctic Linep pisortaata Verner Hammickenip naatsorsuutigaa. Ilanngullugulu oqaatigalugu umiarsuarnik nutaanik assartuisussarsiornissaq aningaasartuutinut ajalusoortitsinavianngitsoq. Nunanit allanit nunatsinnulli sunniuteqarsinnaasumit naggasiuteqassaagut. Tuluit Nunaatami EU-mit aninissaa qallingaluttuinnarpoq. Tuluit EU-mit ilaasortaajunnaarnissaq pillugu siorna juunip 23-ani taasitinneqarmata amerlanerussuteqartut ilaasortaajunnaarnissamik taasipput. EU-milu isumaqatigiissutit aalajangersakkat malillugit Tuluit Nunaata EU-mit aninissaa isumaqatiginniussutigineqareerpat tamanna 2019-imi piviusunngorsinnaassaaq. Tuluit Nunaatalu EU-miit aninerata kinguneranik nunatta avammut niuernera allanngorsinnaavoq. Taamaammallu nunanut allanut inuussutissarsiornermullu naalakkersuisup Vittus Qujaukitsup Tuluit Nunaata nutaamik isumaqatigiissusiorfigisinnaanissaa piareersimaffigaa. Tuluit Nunaanni ministeriunerup Theresa Mayp EU-mit aninissamut pilersaarutit piumasaqaatillu ippassaq saqqummiuppai. The British people voted for change. Maanilu nunatsinni Tuluit Nunaata EU-miit aniniarnerminni piumasaqaatiminnik oqalugiaateqarnera naalakkersuisup iluarisimaarpaa. Taamaasilluni naalakkersuisunut suleriarnissatsinnut aamma suna aallaaviussanersoq tassani nalornissutaavallaarunnaarnissaa taanna nuannaarutigaarput. Uku aalisakkat nunatta aningaasarsiutigilluagarai. Tuluit Nunaallu maanna EU-miit averusereersoq nunarsuarmi aalisakkanik qalerualinnillu niuerfiit pingaarnerit aappaattut inissisimavoq. Tuluillu nunaat nunatta avammut niuerneranut malunniuteqartarpoq. Nunatsinnilu aalisakkanik tunisassiortut sunnernerlunneqarsinnaanissaat ingalassimaarneqartariaqarsoruneqarpoq. Maannakkumut atuuttut pissutsit allanngortussaapput. Taamaattumik naalakkersuisuniit sapinngisamik nunatsinni pitsaanerpaamik aaqqiissuteqarniarnissarput taanna sulissutigivarput. Sulisitsisullu pitsaasumik sulisoqassasoq aamma ujartoqquaat. Vi må jo selvfølgelig opfordre Naalakkersuisut danskillu naalakkersuisui piumaffigisariaqarpagut EU-mut suliamut tunngatillugu Kalaallit Nunaannut ajunnginnerpaamik sunniuteqartumik suliarineqarnissaat. Bliver varetaget på den bedste måde. Nunatsinnut kingunerusinnaasut minnerpaaffissaaniitinniarlugit Kalaallit Nunaat Danmarkilu atorfilittat aqqutigalugit maanna qulaajaanermi suleqatigiipput. Nunattalu Tuluit Nunaannik sutigut tamatigut suleqateqarsinnaanissaa eqqarsaatigineqarpoq. Nunatta tuluinnaannut qanoq attaveqaateqarnissaa taanna isumaqatiginniutigalugu naggataagut pisariaqartussaassaaq. Nunanut allanut tunngasunut naalakkersuisoqarfik naapertorlugu Tuluit Nunaat nunanut allanut isumaqatiginniaqqusaanngilaq EU-mit aninissamut piumasaqaatit inissinneqartinnagit. Tamakkuupput sapaatip akunnerani matumani nutaarsiassaatitta ilaat takutissinnaasagut. Ajunnginniarisi sapaatip akunneralu naalluarisiuk.